Oedd job cyntaf fi ar check-out pan o'n i'n 16. O'n i'n gweithio mewn farm foods. Di pob yn gwybod beth i farm foods? Cydych chi fo Iceland wedyn, farm foods. Wel, oedden ni fo problem yn Caernarfon. Oedd pobl yn teddu dwyn. A beth o'n teddol o ddwyn, oedd frozen leg of lambs. Diwrnod cyntaf fi, nath boss fi sefyll lawr yn mynd, Alun, as a new member of the farm foods family, it is your duty to protect these frozen leg of lambs. O'n i'n 16, okay? A nath yn cymryd hir i rywun actually dod fewn a dwi'n frozen leg of lamb. Dwi'n meddwl, rhyw wsos o beth fel la. A nes i gweld o'n digwydd off a slow motion. Nath nhw'n gafel o. Dwi'n rhedeg ar ôl fan i dda, reit! Excuse me, come back, you haven't paid for those. Shockingly, nath nhw ddim dod yn ôl. So o'n i'n meddwl, reit, Alun, be neud os dy hyn yn digwydd eto? Be sgyn ti, sgynno nhw ddim, a dyn si feddwl, BTEC National Diploma in Performing Arts. Rhyw wsos wedyn, nath pobl dod fewn, a ddechrau fo'n i'n crynu. Ond wedyn, i'n dda, na, Alun, ti di prepare o hyn. Dwra'r fucking frozen leg of lamb na lawr, wwan cwnt! A ddan, be ffoc ti'n siarad na? Dwra'r fucking leg of lamb na lawr, rwan, sti! Ti'n mynd gwybod, dwi wedi bod yn fucking jail! Dwi heb di. Ond, backstory'r cymeriad. So dwra y leg of lamb na lawr, wwan, yn lai fucking falu chdi, sti. A dwi'n dweud, sbio nhw, llechu'r leg of lamb ar llawr. A dwi'n dweud, yeah, you better go. Thank God. Oh, don't worry, you're fine, you're back. A dyn eisiau drwydd yn ôl yn y freezer, a thank God. A mae lot o pobl, pan dwi'n deud y stori yna, yn meddwl jocio na dwi pan dwi'n neud y Straits Voice na, cos pan ydych chi'n tyfu fyny rhywle fel Caernarfon, a ydych chi'n, maen nhw'n singlo chi allan, so mewn rhyw defence mechanism, ond Caernarfon, lle sa ddim gay scene, okay? Gynnon ni drug scene, oes? Ond ddim gay scene. So, the typical Friday night yn Caernarfon, oedd pob yn high ac yn slut-dropio, a nathon ni fynd i Cofi Rock. A dwi'n cofio gweld y boi ma'n sbio na fi, iawn. A nath ffrindiau fi yn dweud, na, mae'r boi na fanna definitely yn sbio na chdi. So, o'n i dda, okay, iawn. So, si'n neud yn ffordd trwy'r crowd o slut-droppers. A dwi'n cofio dawnsio fo. A dwi'n dweud tynnu fi fewn. A oh my God. O'n i'n meddwl, dwi am cael first gay kiss fi yn Cofi Rock. Wow. A nath o gafel yn pen fi a tynnu fi fewn. A nath o, here we go. A nath o whisper yn ynglys di. Chdi sy'n gweithio yn farm foods? Oh my God.